Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intaikan biag ita, ket nagapu kanipagayam tayo nga Edson, manipod Cordon, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Edson. Sakbay a nagkalaysa kami kani Cherry, inkarik kenkwana ajak tupolos pagtrabahuan. Inkarik kenkwana asyak ti agbirok wenno mangged para iti pamilyami, gaputa syakket nga rod ti lalaki ken makuna a padre di pamilya. Isu na laeng tapanagriknak ket jak na tungpal dayta akarik kenkwana. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ayan nga tan ni Edson. Agalas 12 iti parbangon. Ngum aging gaita, awan pa'y laan. Napnapanan na nga tan. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan kuana. Ha? Umurti motor tayo kaya. Iso siguro na kaya. Uy, nakaraing pa yung ganayam tinapintas nga asawa. Anya ngay dayta. Nabarbartag kami, Edson. Saan man? Bakit? Eksakto lang. Kitaam di kanto pa yun makatakder iti limpyo. Cherry, honey. Anay ko. Anya ka kadi. Di mo pisilin ti pingping ko. Ipatpatag ka na yun ay, Cherry. Dayta ko mati, kanayon na laglag pa, ha? Ala, umay katalabaran ka. Iti kasta makaturog tamatan. Parbangonan. Okay lang, agpuyata kita. Ngamin, jagmatan sumrak iyo opisina yung bigat. Kapota awanan ti trabaho. Awanan trabaho, Cherry. Anya, naikat ka iti trabahong ko nam, Edson? Di ko nakakat bartek mo lang ang idirabi iti panangibagbag ang mga awanin trabaho. Ang ampod no matgayam lakay. Uwan bakit? Anyangin nga rod. Awan mo't mabalin ko. Masakol da ka nang uminti ag layoff iti kumpanya pagtrab-trabahwak. Ngamin, sobra ti trabahador. Ken basit ti agsangpet a proyekto ti kumpanya. Ay, Diyos ko. Kasano tayo nga roden, Edson? Sapay ag high schoolan ti inaunang nga anak ta. Di kagdanag bakit? Agbiro kak iti sa bali a pagtrabahwak. Makabiro kak mat siguro adagos. Imposible mat no jak makabirok iti lasod ti makadomingo. Ay na, nasken lang ang makabiro ka adagos iti trabahom. Ngamin, awan mo't daduma apagin kaman tayo. Kasanon ngay dagiti bills tayo, no saan ka makabirok adagos iti trabahom. Kasanon ti kanan tayo. Relax ka di bakit? Di ka madanagan. Mangarami tak iti pamuspusan. Agkalma ka lang. Okay? Kalma. Siyak ti maka mo. Kabayalak na ito'y. Iso relax ka lang ka di, Cherry. Anya ka di bakit? Itay ka ba balikid Diyak na rod makaturog. Apay aya. Agmay sa bulanan nga agbirbiro ka iti trabaho. Ngam aging gaita, awan pay lang ang nabiro kam. Huwag nga rin, bakit?
Kasano, kadagiti nga min fresh graduate, tibirbiru kanda. Sa nakas kanya ka lumakayan. Adamat dagiti daduma nag-applyak. Ngam ko na adamat nga overqualified ka no. Tinapod no na, jakon amo teramidak. Anya nga tanong. Noon niya, ituloy mo ah. No siya lang ang trabaho. Iti kasta, may apply ko matinadal ko. Cherry, awan ka diti panagtalag mo kanyak, ha? Ada ngam kayat ko lang ang mati makatulong. Siyak ti padre di pamilya. Iso asyak nga ron ti rumbang amanggad. Di mat day tatiin bagak idikan ka. Kat, apay nga agungat ka ngay. Ibagbagak lang ang mat. Iti kasta, makatulong ako mamatkan ka. Apay nga min na masapol nga ibagampay lang day na. Nalipatam samat ng tinagsaritaan ta. Alahos tonan. Pasensya ka lakay. Sorry. Maturog tang harodan. Iti kasta, masapa ka mapan agbirok iti trabahom intun bigan. Oh, apay akas ta tilang am Edson. Saan ka kadimanan anaawat iti trabaho? Mama, Ay kat, aganos ka ang agbirok. Saan ka basta maawanan iti namnama? Anya ti amom, amang ano adamat na pinpintas at trabaho nga agururay kan ka. Isu asaan ka pailang anakastrek kadagiti inaplayam. sapay ko mga rodtakas ta, mama. Oh, adtoy. Imbaglaan nga inayon yo iti gastusan yo. Di ka agdanag, taibagak iti adim amang tedpay laang iti panggrocery yo. Iti kasta, saan nga isupay apang panunutam. Agyaman ak, mama, ha? Ang uray saan ti pang grocery. Amok ang makabiro kakmit lang iti trabaho. Kabalak dito, mama. Di kan agkad-kad, Edson. No di mo kayat ti maadaan iti utang ana imbag anakam iti kabsat mo. Di bayadam to, into na dan trabahom. Namno ita, tawan pa'y trabahom. Awatam no anyaman titulong amay tadkan ka. Saan laang mat asika ti mayranod no bilang? Panunutam dagiti anak mo, kastamatan ti asawam. No kasta, awan pa'y trabaho ni Edson, Cherry? Ay, nako na mo Nancy. Agdwa bulanan nga awan trabaho na. Kat, kasano ti paggastusan niyo? Day takat nga ron. May ibusan ti basit nga ornong mi. Diyak amo no sa dinunton ti pangalaan mi inton maibus day jay. Nakababain matimang namnamalatan iti dagiti dadakkel ni Edson. Nancy, Hmm? amangan no adakit di amom amabalin at trabaho para kini Edson. No para ka ni Edson. Awan amok abakanti ang mabalin ng applyan. Ngam no para kan ka, adda. Para kanya? Wen, kinapudno na. Hiring ita ti hotel a pagtrab-trabahwa. Isupay nga rod ti may sarason no apay anak isinara kakkan ka ita. Damagag ko mano kayat mo ti agaplay. Tano bilang kayat mo. Siya kun ti makisarita iti boss ko asikan ti alaan da. O sige friend, kayat ko. Ay, saan gaya mo? Anya? Ang apay. Nancy. Oy, Cherry. Di mo sayangan day to'y agundaway. Napintas at trabaho ti agururay kan ka. Amangan ngamin no saan nga umanugot ni Edson. Iti anya ko maaga po. Para matlaang kada kayo. Isu nga agtrabaho ka Manumatan atawan at tinungpal mo ti kayat na di ka agtrabaho. Amangan no iti day to'y agundaway kat umanugot matan ti asawam. Ngamin, awan matan trabaho na. Nancy. Panunutam ana imbag tinaibagakan ka, Cherry. Sayang mat. Kasaritam ti asawam, kat ipalawag mo kan kwa na ti amin. Saan ang mabalin nga agtagibalay kalatan? Sayang mat tinalpas mo a kurso. Agsyat naman kabayatan ti panagsarita ta, pare. Ay kat, wala pare. Medyo nabayag na ta di ta nagkita. Iso sigurado nga ano ti pag-istoryanta ita. Ay kat, wala pare.
Imbag man ta nalagip mo ti may nagpasyar dito balay. Oh, kumusta man ti house husband? Nakarkaro makabandog. Saan ka di? Iso ngamin ti ka na nga ibagati asawa kanyak. Narigat ka no ti agtagi balay. Ngamin, sana malmalpas ti trabaho. Ah? Ay, pudno na ita, pare Archie. Agam, okay lang kanyak. Kabalak pa mat. Iso na lang ta. Tanya, pare Edson. Aging ita. Kasladyak pa lang maaklon ani Cherry ti mangmanggad para kada kami. Samantalang siyak ti padre di pamilya. Pare, anak, ditan. Mawatan ka. Ayam di mon panunutan dayta. Tinapatag, adamang manggad kada kayo. Narigrigat, no duwa kayong adalang dito balay. Pare Archie, amangan no, damat amom amabalin na master kan. No ita pare, awan pa amok. Kan may sa, ano ka na gito agundawa eh, narigat ti makastrag iti trabaho. Nangruna, kat adan edad mo. Dayta pa yung ti may sa aparikot ko, pare. Fresh graduate ngamin ti birbiro kon daytan. Angam sana balay. Jaklata sumardeng. Ikarigatak lata ti agbirok iti trabaho. Jak kayat nga agnanayon ti kadak lang diti unag ti balay. Napintas ni Cherry pare. Kasanan no damang kurso na dakan ko na di pagtrap-trabahon na. Di lalaki nga dan napintas at trabaho. Kan baknang. Ado ti kwarta na. Esos, anyan tulagan nga iti laban ti may sa house husband akaskan ka. Oh, Cherry, kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat Nancy. Medyo narigat. Yung patsyak ang mairwamak tumat lang. When kasta talaga no agdadamo. Masapul nga enjoyam lang ti trabaho. Iti kasta, mayat ti agbalin na performance mo. Inton mairuam kanton, paisi-isi kanto lang. Wan Nancy, katagyaman nak ha? No saan agapukan ka? Jack makastruk iti trabaho dito yung hotel. Awan na nyaman na, friend. Sayang mo tinadal mo, no di mo may apply iti trabaho. Kan may sa balilat ta kami, no adda bukod mo a kwarta. Jay, saan ka amang namnama lang iti itad ti asawam? Pudno unay dayta Nancy. Iso nga itatawan trabaho ni Edson, si kapay lang tagtrabaho para iti pamilyayo. Wan kat ulitak manan ti agyaman kan ka Nancy. Agyaman nak iti panang itulodyo kanyak, Sir Felix. Awan na nyaman na, Cherry. Pakaragsakak ti mangitulot kan ka. Uraya ka makaunag ka ni tabalayo. Sakto pumanaw, ha? Sige, sir. Kat agyaman nak manan iti free ride. Awanan nyaman ako nakmanan. Namnama mo itulot kan tumanan. Sige, sir. Aganad kayo iti panagmaneho yung Cherry, Oh, Edson. Ada kamit gayam dita. asino tinang itulot kan ka? Ay kwa, ni Sir Felix. Iso ti bus ko. Tapay mat nga itultulot mo ti asawak, ha? Kurso nadam ka di? Anya ka ka di, Edson. Saan kumamat akas na? Bus ko ti kasarsaritang. Nagbidot ka. Anay ko. Sika, ha? Dahito titandanam. Uray asino ka pa'y. Saan ka akabutang? Nawatam! Akalma ka lang kuma. Anya ka ka di, Edson. Ibatam ni Sir Felix. Isakit mo pa lang dahito lalaki, ha? Apay, gapo ka di tadda kotse na. Gapo ka di tadda posisyon na iti pagtrabaho ma hotel. Gapo tabak nang kat adu ti kwarta na. Idinto tasyak kat jobless. Kasta ka di, Cherry. Agparbang ka kumamat, Edson. Pangasim. Ibatam ni Sir Felix. Sir Felix, pasensya kayo lakuman. Tinasayaan, pumanaw kayon. Siya kunti makaamo dito eh. Cherry. Sige, sir, pumanaw kayon. Kat ulitak manantagkid daw iti pasensya. Manungal daw na di nakasarsarita. Gapo lang iti Deja Felix. Mangrugi ka manan abigbigat, Edson. Mabalin ka di. Sardangan na kun may papan iti day tabanang. Dahito iti tandaan, Cherry.
Siguradum lang asaan kayo nga agpatiliw kanyak. Tano bilang matiliwan kayo. Diyak agpangadwa amang patay kada kayo adwa. Anay ko. Apay asinipat na. Aglablabos kan, Edson. Agtrab-trabaho ak para iti daytoy ang pamilya. Iti kas na, adda kanin tayo iti naldaw. Agtrab-trabaho ak, iti kas na, adda gastusan dagiti anak ta kabayatan ti panagadalda. Jak tupay masangon ti agsagaysay, gapo iti kinaado ter aramidak. Ita, pagpanunutan nakpay iti dakas. Apay, kasta ak ka di ak klase ti babae, ha? Garampingatak ka di! Sumayotak ka di! Cherry. Sumangbat ka! Garampingatak ka di ak klase ti babae, ha? Sumayot ka di ti babae nga ingkalaysam tapno pagpanunutan nak iti kas na, ha? Sumangbat ka, Edson! Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ne, apay ngay asaan mo payla nga inakas ken kinupindag ito'y sinampay, Edson. Ken nakarugrugi ti arubayan ti balayo. Saan kan samot na nagbasbasura? Kita man ne, nagadu tingilaw dito'y balayo. Mama, Anya ka diti aramidam ha, Edson? imay kayo ka di tapnog inspection, mama. One, imayak tapno amuag, no aramidam matlang ti obligasyon mo dito'y balay. Idi ni Cherry ti adda dito eh. Kanayon analinis ken nabanglo ti balay. Ita. Oh, maangot mo dayjay. Saan amaaw-awatan ti angot dito'y unag? Kasla nabangles ajak am mo. Baybay amot tanto'y balay. Mama, sana ka naerwam ka dagiti trabaho dito unang ti balay. Amo yung asigod nga di opisina ti ayan ti trabaho ka. Ken may sa... Apay, di mo ka di kabailan nga aramidan ti obligasyon mo kas may sa padre di pamilya no adda ka dito'y balay. Ha? Amom na niya ti parikot kan ka, Edson. Nangato unay ti pride mo. Kan adapay maisa. Insecure ka ka ni Cherry. Mama, mabalin ka di. Panpanunutam, asaan asika ti rumbang nga adda dito'y unag ti balay. Ngamin, lalaki ka. Apay, anyangay kumatidakas na iti daita, ha? Awan kan adda ka man iti unag ti balay. No talaga amatino ka nga asawa. Aramidam lata ti obligasyon mo kas may sa nga ama ti pagtaangan. Mama, Mabanbanog lang arudan ti asawa, manipon iti trabaho na. Kastoy pa'y ti madanunan na. Amom, no syaklaang ti asawa am, nabayagan asininaan ka. Agyaman kakit di at matino akla si ti babae ni Cherry. Iso asaan mo arumbang apagat atapan. Maminsan pa'y amaamwak nga apaam ti asawam, gapu ka dagita atap mo nga awan mat pangibasbasaram. Siya kun amis mo ti mangibaga iti asawam asinaan na ka. Nagimasan? Cherry. Oh, anya pa'y laang ngay tar aramidam, Edson. Umay kan agidan kan amangan. Nagunagmat daytan asin na ay mo. Apay, ada ka di parikot. Cherry, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Iti anya. Gapo ta pinagatapan ka iti dakas. Pasensya kan man. Mababurido akla siguro. Maburburyong dito'y balay. Iso ati lama pampanunot kon. Ngimamok mo at di mo maaramid ti mangloko kanyak. Maminsan, agbirbiro ka kla siguro iti rason, tapno apahan ka. Iso pasensya kan. Kasladyak lang amin maawat, asi ka ti mangmanggad para kada tayo. Sorry talaga bakit? Sorry. Edson, saan mat nagbaliw ti panagkita kan respeto kan ka. Uray na awanan ka iti trabaho. Sherry. Uray pagbalibaliktadan pa iti lubong. Asawa ka lat na. Agasawa ta, Edson. Ket sika ti padre di pamilya.
Amom ka di amaragrag sa kanak. Asyak mo't ita ti makatultulong iti pamilyata. Nang runa no may papan iti financial. Iso asapay ko mataag tinulong ta. Di ibilang kas kakompetensya. Ngamin asawa nak. Iso arumbang nalaang nga rod nga agbinulig ta iti amin na gundaway. Dayta kumati kanayon mo alaglagipan, Edson. Manipod idi naamiris ko asaan met ang mabawasan ti kinapadre di pamilya ti may sa alalaki no adalaeng iti uneg ti balay. Kas iti nakuna ti asawak, ti agasawak katrumbang nalaeng agbinulig iti rigat ken namay. Ditoy kumat an naamiris ti kinarigat ti agbalin nga ina. Nang runa iti inaldaw apan nga si kaso kadag iti anak, agingga iti panaglinis ti balay. Adadapay kitding ay nayat ko ni Cherry. Miss F, aging ga ita house husband naklatta. Ngam saanan akas iti sigod. Ngamin, mas proudak itan amang ibaga asyak ti aglutluto. Aglablaba, aglinlinis, ken mga ramid iti aminan at trabaho iti uneg ti balay. Isua kadag iti padak a house husband, be proud. Saan tayo nga ibain? Ngamin, awan matdakes iti panagtagibalay. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti panakaidrama tuy surat ko. Siak ni Edson, maysa a house husband, ket daytoy ti pakasaritaan ti biag ko. Ken ka pagayam Edson. Saan arabak wenno nalakati agtagibalay? House husband ka man, provider, worker, wenno breadwinner ti pamilya. Tinapatag ket araramidem a nasaya at ti obligasyon mo kas maysa a padre di pamilya. Alakastan pagayam Edson, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.